Patinig, patinig. A, a, a. Aso, aso. A, a. Ahas, ahas. A, a. Apa, apa. A, a. Águila, águila. A, a. Aklat, aklat. A, a. Apoy, apoy. A, a. Araw, araw. A, a. Abanico, abanico. A, a. Atis, atis. A, a. Apat, apat. A, a. Anim, anim. A, a. Avocado, avocado. Lagyan ng check ang tamang pangalan ng bawat larawan. Lagyan ng check ang tamang pangalan ng bawat larawan. Atis, aso. Atis. Ahas, anim. Ahas. Apa, araw, araw. Aso, aklat, aso. Apat, apoy, apoy. Abanico, avocado, avocado.